Tere päevast! 7. oktoober, Premium Liiga ja tiitlipretendendid omavahel vastamisi. Flora võõrustamas Kaljut. Võrreldes Arno Pipersiga muutnud ja no, eks on valmistutakse igate pidi. Et... Aga tänaseks on... Liivak. Ja läheb ise edasi ja 16 kasti pealt löök. Begrarsvili võimalus oli, milline löök ja ikkagi ei lähe. Ja mille vastu? Liivak jätab talle uuesti ääre peale ja Lepik, kes on väga resultatiivselt mänginud. Viimastes kohtumistes saab keskelt läbi ja natukene on Riviil on maha jäänud. Ja siit tuleb esimene Florale. Lepik viib juhtima Flora 9. minutil. Ja oma Kalju kiirrünnakule vastas Flora kohe kiire kontraga ja Lepik võitleb selle palli endale ja läheb ja suudab hoida Avilovi enda selja taga ja lükata selle palli sisse ka ja Flora saab selle tegelikult, mida oli näha, et nad ikka siia tulime, võib ka minna keskele ja paremaga proovida. Nüüd jäetakse Kalju poolkaitset päris vabaks, ei lähe Ainsalu poom. Nii palju enam üle. Vot see oli pauk. 1-1 32. minutil ja Liiliu Premium Liiga hooaja kõige resultatiivsem mängija teeb skoori 29. värav. Ja see oli uhke. See oli suurepärane löök ja suurepärane täpsus, suurepärane tugevus. Poolkaitsetele. Ja nüüd on võimalus omakorda Lepikul viia uuesti juhtima ka Flora. Beglasvili ei saa pallile pihta. Uuesti Liivak üritab sinna värava ette panna. Ja Floral on nüüd karistusele kasutada. Kams annab palli. Kiirelt kohe teisele poole. Ja sageli me räägime sellest, kuidas esimesed minutid pärast seda, kui sa oled saanud kas viigivärava kätte või juhtima, on keerulised. Ja Londak peab teist korda tunnistama enda alistatuks. Jah, et kuidagi see reaktsioon sellele... Neljas värav selle aastal. Ja oluline värav jälle ja kindlasti ka... Ja Unt ja nüüd on võimalus. Ja uuest. Ei ole võimalik. Jälle. 35. minut. Rivo Unt. Hooaja 12. tavamus 2-2. Ja kui kiired siin need asjad praegu muutuvad. Et praegu jäi küll natukene Magnus Karofeldi tegutsemine aru saamatuks. Et jälgis pikalt seda palli. Kuidas... Ja kus olid kaitsjad? Ja kus olid muidugi kaitsjad on omaette küsimus, aga... Mängijatele blokkis kõigil üle, et kuidas seda teha. Ja hea löök ja latti. Aga ei saa Flora. Ja palli taga. Kams ka. Poom läheb löögile. Ja tõstab. Ja latti. Kolmandat korda latti. Ja nüüd on lõpuvile. Ja Nõmme Kalju on saanud viigipunkti kätte Flora käest, tiitlikaitse käest. Ja jätkab meistrivõistluste liidrina. Jätkab tiitlikursil.